En estos momentos una lluvia torrencial en el distrito de Íllimo. Estamos presenciando. Ya no hay parque, las veredas. Instituto Superior Tecnológico de Chongoyape, a casi 9 de la mañana, se encuentra así en este momento. Las calles de Tucumán.
la cuatrimoto. De agua está bien. Ese tíralo allá. Perrito. ¿Cómo tiró de ahí para el peso?